Munting hardy ni mama. Ang munting hardy ni mama. Malunggay. Uy. Hanapin natin si Mother. Si Mother dear. Si Mama nangungukong kalunggay. Sadi mo na ma. Usari amalukban. Raitas ni Pader. So many raitas here. Nangunguko kaming kalunggay. Ato malimun. Yan. Limon. Sa likod ng aming bahay. Mabatag. Ay, tadi pa pala makadakol pa kalunggay. Ay, wow. Ang daming lukban. Ay, kadakol lukban, oh. Oh. Oh, ay. Ito manok ni Fernan. Nuyog. Lukban, so many. Saan sa lamesa? Adan bang sa lamesa? Oh. Wow. Tama na nila. Gadakon na. Dito mo na yan.